Moni ndine Jackie. De tamvani nkhani ya ku Malaysia hii inachitika mpaka nthawi yapo yokhudza mayi wina nkhani yodabwitsa. Nkhani chakumwa tenti cheze. Mayi uyu dzina lake ndi Mona Fande. Mu chaka cha 2001 Mona anali ndi zaka 45. De Mona anali munthu ofuna kutchuka. Analimbikira funa kutchuka. Anayamba kariya yake amafuna kukhala mzimayi woyimba ku Malaysia ako. Ndi anapeza kuti anapanga ukwati ndi mwamuna wina dzina lake Muhammad Afandi. Ndi ankangomutcha Mo Afandi mwamunayo. Ndi mwamunayo amamukhulupirira kwambiri, amakhulupirira tsogolo lawo ndi kariya ya mkazi wakeyo kuti iweyo uzatchuka kwambiri dziko lonse chani. Nayenso amakhulupirira kuti apa pazikuti zitani ine ndi celebrity wamphamvu. Ndi mwamuna wake anamulipirira china chilichonse kuti atulutse albamu. Anatulutsa albamu mu 1987 dzina lake Diana. Albamuyo kuyesera kuyimba pamene paja kuyamba kumalipira kuti azikaonekera ma TV station, azikayankhula pa radio station, kudzipanga ma promotion chanchani zonse analipira ni mwamuna afata amakhulupirira kuti munthu yatani atchuka kwambiri. Koma Mona sanatchuke, sizinapite patali. Ndi anali frustrated kwambiri chifukwa ankafunisisa kutchuka. Ndi ataona kuti sizikutheka anaona kuti apa tingosintha chani tisinthe kariya. Ndi Mo Afandi ndi mkazi wake Mona anasintha kariya. Anapeza kuti anthu aja anayamba kutani anayamba ufiti kati ngati usinganga mix ufiti. Client awo amakhala ma politician kwambiri, anthu oda drama amauzonera kuti iya tikuthandizani chilichonse kuti mulemere mutchuke. Choseketsa nena kuti iwo amachita promise anthu kuti awapangisa zinthu zoti akanika pawo khaiti iwo amafuna kutchuka, iwo amafuna kulemera zakanika, koma amapanga promise anthu kuti ife tikupangirani zonsezi. Ndi anthu amapita amakhala ndi ma client olemera kwambiri. Komanso nthawi ngati za ma elections zija ndi ma client ino amatani amachuluka kwambiri chifukwa amakhala anthu andale. Ndi anapezeka kuti moyo wawo unasintha kwambiri, anatchuka chifukwa cha usingangawo kandi ngati ufiti koza amamuchita kuti ndi mfiti. Amathandiza anthu onena kuti olemera kwambiri, nkumachajaso ndalama zambiri, nkupeza kuti anthu aja anayamba kulemera mpaka nayi kumayendera magalimoto odula, kumanga manyumba mansioni chani, koma ntchito yake omwe amagwira ndi yawo chani ya usinganga. Koma amakayikiridwa zichitiro zake zoopsa kwambiri kuti ukhangala mavula za anthu. Ndi anapezeka kuti mu 1993 mzibambo wina wake dzina lake Julaimi anagwidwa ndi apolisi chifukwa kuti anamugwira ndi chamba. Komanso nthawi yomwe anamugwirayo anali chamba chitadzadza mmutu kobo zisakuyenda bwinobwino. Ndi atamtenga kummanga. Pa nthawiyo kunali kukutchuka kunena kuti munthu wandale wina wake anasowa, otchuka kwambiri mdzikomo, otchuka kuti anthu oti akanatha kufika pokhala ngati a president kumene amatchedwa Mazlan Idris. Wandaleyo onena kuti anthu akuluakulu onemekezedwa mu dziko mbomamo aliyense amadziwa. Ndi zina adabwesa kuti Mazlan Idris watani wasowa. Anthu anali kusakasaka mpaka ma news chani kuti Mazlan Idris sakupezeka situ kuti ali kuti. Ndi zinangochitika ngati coincidence kuti Julaimi uja anamangidwa, munthu wachabechabe kuti anthu sakumuziwa, ali ku prison kuja chamba chili kobo, ali dikinani ndikululireni chilungamo mufunafuna Mazlan Idris. Ndikuziwa kumene ali Mazlan Idris waphedwa. Apolisi aja chidwi kuti bwanji iyo chamba chili waphedwa, amupha ndi Mona Fande ndi mwamuna wake. Anthu aja kuti munthu uyu akuti chani. Anayankhula zambirimbiri pamene panja, kenako chamba chija chitasuluka atakhala nosoba next day kukhala sonayi pansi kumfunsa kuti umati chani, pasukamba wakana kuti sininanene pokale kosa lino sungangoyankhula zimenezozo. Ndi iye uja anaona ngati kuti ndikathandiza apolisiwa ndipulumuka. Iye uja kukamba nokhe chabwino ndifotokoza chilungamo ndikakuonetsani komwe kuli tani kuli thupi la Mazlan Idris. Basitu kunyamuka kuwalondolera ku nyumba ina yake pamalo pa Mona Fande. Na nyumba ngati yosamaliza bwinobwino yongokhala yoti anayamba kumanga. Kulowa nawo ali mukafukule apo nyumba momwe kati mumpeza pamenepo. Anthu aja kufukuladi akupeza pali mafupa. One oti munthu oti wakhapidwa wadulidwa anapeza mapati a thupi lake. Kukumba pena adalozera anapeza mutu. Ali chachitika kuno ndi chani. Anapeza munthu uja wanadulidwa mapisi 18. Komanso
anamusenda komanso sanapeze thupi lake lonse nde anaamangano achina Mona Fande ndi mwamuna wake uja Noah Fande uja onse anaamanga wacha nkumakano ife sitikuziwa china chilichonse mumfunse amene yoyo Julaimiyo ndi anapeza kuti Julaimiyo uja anali odziwana nawo achina Noah Fande uja anali assistant wawo kumbali za usingangazo ndi anthu adafufuza anapeza kuti actually malo omaliza kuonedwa ali moyo Mazlani uja kunali ku banki. Anapita ku banki kukapanga withdraw drama, anapanga withdraw 500,000 ya currency yawo amaiti RM. Ara anatenga kashi ndikutuluka mbanki mucha nkulo wa Nkalimoto. Anthu amene anamona wa Nkalimoto anaona kuti Nkalimoto mupasenja anali Mona Fande. Kuoneka komaliza kunali kumene kwa anthu anamona ndi Mona Fande. Kuti yes munthu utamona ndi Mona Fande. Adenga Mona acha ndiye Mona atu ata amata akamaenda nda polisi aja kuma kusekirira asaone makamera kuweva ngati celebrity nangasiwa cha mafuna uchuka anautenga ngati moyo wake uchukira uja ndi umene kuweva kusekirira mpaka na uchito nina kuti koma ndi I am famous kwauza makamera anthu panda kuti munthu bwanji akamapita ukoti kuchata poda ata paka lipstick wake atachena anumati kuti koma munthu yakuzindikira unena kuti mulandu wake ndoku ndana mfusa Julaimi uja kuti cheni chinachitika ndi chani ndi Julaimi anafotokoza kuti okay Mazlani anabwera kwa ndani kwa Mona Fande ndi mwamuna wake kunoti iye afuna chani afuna position ya mphamvu kwambiri kunali kubwera ma elections ndi amafuna kuti awine position ya pamwamba kwambiri alinde Mona Fande ndi mwamuna wake anamuchaja Mazlani uja 2.5 million RM ndalama zawozo ndiye uja anavomera nkwauza kuti ndikupasani deposit 500,000 ndi 500,000 anaonedwa ukatenga ku banki anapasa 500,000 ndi balance yo analonjeza kuti ndikupasani chani ndikupasani malo ndili ndi malo ndikakanika kukupasani balance kugwirizana kuti ati panga matsenga atanamuza kuti akatenge ndodo ya president wakale wina wake kaya amata akaitenga bwanji tizinthu toopsa kuti ndakazitenga bwanji zinthuzo kuti apangire matsenga awo kenako atanamuitanitsa mwadzidzidzi Mazlani uja kumuza kuti ubwere tikuyenera kutani tikuyenera kupanga mwambo ndi Mazlani uja anapita ari koma sanalishiwa kuti sizikugwirizana ndizo mwana auzana kuti apange koma nangasi ndasinga ngake amene amlonjeza kuti moyo wako usintha ukhala munthu otchuka uwina position imene kufunayo ndi Mazlani aja anadani anapita analowesa nyumba nkuwauza kunena kuti ugone pansi ali Mazlani uja ugona pansi akuti tikukutsukuluza kaya tikutani atata agona pansi anamusa anati anatenga maluwa kumuyikaika kunkhope masowa nkumuza kuti uzimvesera kumwambako umva mawu a munthu akukuyankhula mawu akakuyankhula kuyamba kugwa ndalama kuchoka kumwamba ndalama zonse zizigwera iweyo ndalama zako zimenezo udikirire ndalamazo ndi Mazlani uja anati okay chabwino Mazlani uja dibasokhala amuza kuti ungokhala udzidikirira mpaka na umve mawu iye jo ungokhala chagada pamene uchapa kumarani kumadikirira ati amve chidzimawu zoyukira kuti kaya akamva dzimawudzo ndalama zigwa ati ndedikiranitu Amazlani mpaka na anamba kusinza pamene vaja tulo nangasawo zatatsinzine akudikirira koma instead Mona ndi amuna ake anamwitana Julaimi uja tabwera atatenga chimpeni ndi chinkwangwa ati mukhapeni khosire akusinza ati ndanamukhapa katatu mutu nkugwera uko kenako tenti musende atana musenda kaya chifukwa chani nkumudula pa 18 pamene nozotsalazo ananena kuti tenganize mukatani kumpasa Julaimi uja tokakwirire Julaimi uja anatenga Julaimi uja ndamene anapita katani kwakwirire koma sanatenge yense panatsalapo zina ndi komwe anapita nawo thupire nawo sero siziziwika pali mphekesera kuti amakhulupirira kuti Mona Fande ndi amuna acha anamudya kenako akwirira chonchicha basi nkumatani Mona Fande anatenga bank card ya Mazlani komanso anafuja signature pa checkbook pake nkukachita withdraw ndalama za Mazlani ndi anakagula galimoto anakapanga face surgery anakapanga surgery nkhope kupanga timati chani wa surgery auti ochosa makunyawa anakagula zovala zochena anagula zinthu za mpiri ndalama zake nthawi imodzi anthu machoti koma Mona akushopa kandama wachita zitenga kuti zachita chuluka choncho ndalama zonsezo zili za Amazlani anathera pamenepo kenako amona acha nkuvomereza uyani
kuti okay chabwino ifeyo tikudziwa kunena kuti munthu waphedwa ndipo waphedwa kunyumba kwathu, koma ife sichinacho cholinga chathu kuti atani afe. Ife tinati kupanga mwambo womuchita cleanse, tinangodabwa Julaimi watenga nkhwangwa nkuza mudula munthu ndi ife tinathawa timachita mantha. Basi nofuna kuti mpenukira Julaimi uchi ndi nkhani mangopanga back and forth, komano attitude ya Mona wankhanga talibe nazo ntchito yakamapita ku court yakamatani choncho. Ndi mlandu unazengedwa, unali mlandu waukulu kwambiri ku Malaysia, unali nkhani yaikulu mpaka na international nthawi imeneyo 1993. Ndi anapezeka kuti anawapasa chigamulo, anamufunsa Julaimi kuti chimene aside from chambacho yes, koma chinawapangisa tukulule ndi chani. Ndi Julaimi ananena kuti chifukwa cheni ndinaulula ndinkadziwa zimene ndimapanga, anthu awo anandipangisa kuti ndigwire ntchito chonsecho, ine ndi amene ndinamukhapa kukwirira kutani, anangondilipira 100 yoka besine upusa hayi. Iwo nkumakagula magalimoto kutani chifukwa chomwe iye anaululira ati ndichiticho ndi chimenecho kuti andende akhaulisa. Ndi amaona iye amakhulupirira kuti ifa choti wathandiza ulula zonsezo iyeyo mwina mpasa ka sentence kakang'ono, koma chigamulo chinabwera onse anachita sentence to death. Amona anayamba kuyesera kufuna kuchita apilu, yayi apilu anakana kuti yayi, kenako anayamba kupempha pardon kuti chabwino mungolipasa life sentence, anakaniranso. Ndi mu November 2001 anatenga kupita kokanyonga onse atatu. Mamuna ayo anamunyonga, Julaimi anamunyonga, koma akumunyonga Mona Fande anayankhula mawu kunena kuti I will never die. Mawu akumaliza nali ameneyo, kenako anamunyonga anatani anafa. Ndi kuchoka nthawi imeneyo dzina la Mona Fande ku Malaysia linasanduka choopsezera ana. Munthu ukafuna kuopseza mwana ku Malaysia umati kubwera Mona Fande uona zoterozo. Nyumba yake inasanduka nyumba ya horror ichaita anthu amachira kupita ngati ma tourist kukayiona kuti akuti uko nyumba ya Mona Fande kumachitika zoopsa, kuti muli zoopsa mmene mulizichani kaya anthu amene amataniwo amapita kukaonawo. Koma in conclusion nkhani yake ndiyoti Mona Fande ndi amunawo afuna kufika pamwamba mwa shortcut, akanika zoyimba amafunisisa alemere atalapani mpaka nakulolera kuyamba ufiti ngumapha anthu. Chifukwa after pamenepo anapeza kuti panali mabanja angapo amene anthu okwana 5 amene anasowa, matupi awo anapezeka ataphedwa, onoti anakwiriridwa mmalo ake andani Mona Fande. Anthu ake analota anapita kukapempha zithandizo kwa Monayo, anali kuti ndi sing'anga wawo, koma amaoneka kuti mapeto ake akangosemphana kang'onong'ono anthu aja amasowa. Koma ena usizi mapita patali fachino kuti anali anthu oti osatchuka. Uyu Mazlani inali nkhani yaikulu mpaka na chonchi chifukwa choti anali munthu oti ndi politician otchuka kwambiri nkona zinaululika. Ndi anali munthu amapanga zoopsa choncho just because akufunisisa ndalama za changu kusintha moyo, kuti instead of kungopitiriza kulimbikira kupusha basi kuti tiona kuti zikhala bwanji pang'ono pakati kafika anapanga shortcut mapeto ake sentence to death. Komanso tikhoza kuona chomwecho kwa politician ulima mungolimbikira ndalezo basi pitirizani mene anthu amapangira, anafuna shortcut kupita kupanga za matsenga, anakataya moyo wawo mpaka anawasenda. Shortcut sithandiza wina aliyense, china chilichonse palibe chophweka, ndalama siphweka, kupita pamwamba sikuphweka, umapusha basi. Amene akupusha nkumaona ngati koma zikusunda as long as you are pushing zikusunda. Mukhoza usamaona ndi zikusunda koma zikusunda pang'ono ukachiketsera thukula chimakhala cha mtendere. Zikomo kwambiri.